Barita nauli na sinurat ni si Matius. Itu 20 lalu. Alai dong salpu minggui dinama muka torong hari di hari Pogjolo Roma si Maria Magdalena do si Maria Nasadanari manikir tanomani. Jadi idama masa malalo nagogo ay nungaturat surusuran ni Tuhan sian banwa gijang robang gulangi batui siat pitui dungi di paudul maibana tu gijang na. Alai songon hilap do ibana idaun potak do losna songon hapuk. Jadi akat dot ma akapuk jagai dibai biak ni rohana sida ida ibana hira mate do nasida. Ai nina sugu-sugu nima mangalusi akka buru-burui. Unak kamu mabiak ai huboto do na mangaluli Jesus do hamu naung di posilakoni. Idang di son ibana na kehe ibana songon na didok nai. Roma hamu ida hamu ma inganan hape hana. Dungi hatok ma hamu lau pabuau tu akka sisian nai na kehe ibana sian hamatean. Dungi ida ma jeroan na do hamu tu Galilea di sima idaunu ibana ida ma nungau pabuau itu hamu. Dungi hatok ma nasida lao siatano mani mabiak jala lasitutu marawa nasida namok lojong do nasida lao ma marita untuk akka sisiana. Alai dinalaui nasida pabuau untuk akka sisianai ida ma pacupang ma nasida do cehus ninnama tabi di hamu. Dungi Roma nasida di Tiopi mapat nai jala di soba maibana. Dungi dinna Jesus mamatok nasida unak kamu mabiak lao mahamu bagi tau kamu mai tu akka haanggiku asa lao nasida tu Galilea di sima idau nasidau. Alai dinalaui nasida idama Roma de basiat akka pokjagai tu huta di paboaun masa luhutna namasai tu akka situa ni malimi. Dungi mokpungu manasida rap dohot akka situa ni natogopi mok tup-tup dungi di leon mahepeng kodang tu akka sogidarui. Akka ninna ma dok kamu ma dinamodomi ami bongini rodo akka sisiani ditakko maibana. Dungi molotok begei panghumi hami pe mamopomi ibana upe kami pe asa unang ngadong si pasari-sarion muna. Dungi dibuat nasida mahepengi diben nasida ma songon na pinodau tu nasida. Dungi sak mahatai di harak Jahudi rasi rasa sadarion. Alai na lao anggo sisiana na 10 sadai tu dolok sada na di Galileai tu na didokon ni Jesus itu nasida. Jadi dung di ida nasida ibana di soba nasida maibana alai na ganggu do rohani na deba. Dungi Roma Jesus tu labung nasida makatai do nasida ninnama nunga di leon tuau nasa sahala na di banua gijang dohot di tanoon atong lao mahamu podai hamu masalut bangso didi hamu manasida tu bagasan guang ni ama dohot anak dohot tot di pogbadia ajari manasida mangaradoti saluhutna manang sadia na upatikko tu hamu. Dungi idama sehudongani hamu konok ari kasih rasa ro ajal ni hasi anganon.